פיין, אונז האלטן דא, ווי האלטן אונז? אונז האלטן אויף למד ג עמוד ב' אונטן. so מ'רעדט פון די פארשידענע כלים און וואסערע מינע הכשר מ'דארף זיי כשר'ן, וואסערע process מ'דארף אדורכגיין. איז אמר רב זביד האי מאני דקיניא, כלים וואס זענען געשמירט מיט lead. so זיי זענען coated מיט lead. יעצט איז אזוי. א זאך וואס absorb ט, א זאך א כלי וואס absorb ט נישט, כפנים ער absorb ט שוואך, איז קען מען אים ענדערש נוצן, right? ווייל ער האט נישט אזויפיל absorb ט, אונז האמיר געזען אז א חרס absorb ט סאך מער ווי לאמיר זאגן לעדער, יא דאס איז אונז האמיר געזען, יעצט וואס איז מיט lead, א כלי א חרס whatever ס'איז האלץ וואס איז אנגעשמירט מיט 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 lead, so לכאורה איז עס א שטארקע coating, איז גמרא ס'ווענדט זיך וואס די כלי איז געמאכט פון. איז אזוי, האי מאני דקיניא, א כלי וואס איז אנגעשמירט מיט lead, איז אזוי, חיורא ואוכמא, שווארץ אדער, sorry, ווייס אדער רויט איז, meaning די ערד, די clay וואס מ'האט עס געמאכט פון, איז דעמאלטס איז okay, ס'איז גאנץ dense, און איך מיין שווארץ, right? שווארץ אדער רויט? איך מיין איז black, יא שווארץ. ניין ניין, איז שווארץ, I'm sorry, יא. איז חיורא ואוכמא, שווארץ אדער ווייס, איז שרי, איז okay, ירוקא אסור משום דמצרף, אבער אויב די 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 ערד וואס דו האסט גענוצט צו מאכן די כלי, די חרס, איז גרין, איז די גרינע ערד איז זייער absorbent, אזוי האט מען נעכטן געזען אז דא מצרף, דאס איז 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 זייער absorbent קרקע, און ממילא איז דארט וועט די lead נישט העלפן. ווי איז ביי קרטפיני איז כולהו אסירי, און אויב ס'האט crevices אזעלכע איז דאך נישט קיין חילוק וואס ס'איז געמאכט פון, איז דעמאלטס אלעס גייט אריינגיין אלעס גייט absorb ן און ממילא איז קען מען דאס נישט עכט נוצן. דרש מרימר, מרימר האט גע'דרש'נט, קיניא, בין אוכמא בין חיורא בין ירוקא שרי. okay. so מרימר, ער ער איז מיקל, און ער זאגט אז אפילו גרינע אויכעט, אויב ס'איז אנגעשמירט מיט lead איז דעמאלטס absorb ט עס נישט, און אויב אזוי, קען נעמסט א גוי האט נעכטן אריינגעלייגט אין דעם וויין, שווענקסט עס אויס און קענסט עס גלייך נוצן, מ'דארף נישט קיין כשר'ן פון דריי טעג, מ'דארף נישט גארנישט. פרעגט די גמרא מאי שנא מחמץ בפסח, וואס איז אנדערש חמץ בפסח, פארוואס? דבעא מרימר מרימר, מ'האט געפרעגט דעם זעלבן מרימר, האט מען געפרעגט הני מאני דקיניא מהו לאשתמושי בהן בפיסחא, וואס איז מיט כלים וואס זענען אנגעשמירט מיט lead, מען מעג, מען האט גענוצט די חמץ און מען מעג עס נוצן אויף פסח, איז אזוי, מען האט אים געפרעגט אין די שאלה, אז ירוקא לא תיבעי לך דמצרפא ובלעי, אז אונז גיימיר דיך אבער נישט פרעגן וועגן די גרינע, ווייל די גרינע, מען האט דאך שוין געשמועסט איז מצרף, דאס מיינט אז עס absorb ט מורא'דיג שטארק, איז דאס איז פשוט אז מען טאר נישט נוצן פסח. כי תיבעי לך חיורא ואוכמא, ווייסע אדער שווארצע? מאי. איז ווייטער. די ווייסע און די שווארצע איז כי אית בהו קרטופני, אויב ס'האט אזעלכע cracks איז ווידער לא תיבעי לך דודאי בלעי ואיסורא. כי תיבעי לך דשיעי, אונז רעדן מיר וועגן שמאל שווארצע אדער ווייסע lead געשמירטע כלים, וואס דאס איז בעצם די חרס איז dense, די lead seal איז פערפעקט, וואס איז אין אזא situation מעגסט נוצן פסח אדער נישט? מאי אמר לי אנא חזינא ליה דמדייסא. איך זע אז ווען ער כלי קאכט שוויצט ער פון אינדערויסן. ווי קומט ער צו שוויצן פון אינדערויסן? נישט ס'באבל ט איבער. ווען אינעווענדיג פון די כלי קאכט איז אינדערויסן איז moist. פארוואס? וואס איז דא געשען? על כרחך איז די ווענט פון די כלים זענען בולע. איז אויב אזוי דאס א פראבלעם. ווי קומען די מדייסא אוודאי בולע ואיסורא. די רגע ער איז בולע איז ער אסור, מאי טעמא? התורה העידה על כלי חרס שאין יוצאין מידי דופנו לעולם. פון דעם אז די תורה זאגט אז א כלי וואס איז מתכות קען מען כשר'ן, און א כלי וואס איז חרס דארף מען צוברעכן, אזוי שטייט אין די תורה, קומט דאך אויס אז איינמאל א חרס absorb ט עפעס גייסטו עס נישט צוריק הונדערט פראצענט ארויסבאקומען, ווייל אויב יא, למשל א מתכות איז בולע, right? אייזן איז בולע. נאר אפילו ער איז בולע, כבולעו כך פולטו, און די תורה זאגט דיך אז די זעלבע וועג ער האט בולע געווען קענסטו אים כשר'ן און קענסט עס צוריק ארויסנעמען. אבער חרס זאגט די תורה אז דו דארפסט אים צוברעכן. פארוואס? ווייל ער, דו גייסט נישט צוריק ארויסבאקומען דאס איז אריין. און ממילא איז מיט דעם אז די כלי אפילו וואס איז געשמירט מיט lead אפילו א שווארצע ווייסע נישט. יו נאו perfectly געסילטע lead, אפילו ער איז שוויצט, אויב ער שוויצט מיינט ער אז ער absorb ט, און חרס being that he absorbs קען ער נישט צוריק פולט זיין, איז אויב אזוי קענסטו עס נישט נוצן פסח. יומער beautiful. אבער מאי שנא מיין נסך? דדריש למרימר כאילו מאן דקן ישרה. איז פארוואס יין נסך איז אנדערש? איך בין okay מיט זיין מיט זיין שבת הגדול דרשה. שבת הגדול דרשה זאגט ער נישט קיין חילוק אפילו שווארצע ווייסע אפילו perfectly געסילטע leather דאס אינו יוצא מידי דופנו לעולם ווייל ס'שוויצט מ'קען עס נישט נוצן אויב אזוי יין נסך וואס עסטו מיך וועלן זאגן ווייל יין נסך דהיינו סתם יינם סתם יינם איז א דרבנן און חמץ און פסח איז א דאורייתא, אבער כל דתיקן רבנן קען דאורייתא תיקן. זאגט די גמרא וכי תימא חמץ דאורייתא יין נסך, פארשטייט זיך מ'רעדט נישט פון יין נסך ממש, מ'רעדט פון סתם יינם. סתם יינם איז דרבנן והא כל תיקן רבנן קען דאורייתא תיקן. זאגט די גמרא ניין, כ'וועל דיר זאגן וואס, זה תשמישו בחמה וזה תשמישו בצונן, זייער פשוט. די די סתם א כלי חרס, מ'האט געפרעגט מרימה ביי די שבת הגדול דרשה, וואס מ'וויל נוצן רעדט מען פון מאכן פון קאכן, יא קאכן אדער store ן הייסע עסן אפילו, פון א עירוי כלי ראשון, איז איז מ'נוצט די כלי מיט הייסע זאכן, איז דאס דעמאלטס גייט עס אריין, אבער וויין, א פאס וויין נוצט מען פאר צונן, איז צונן אויב ס'איז sealed מיט lead וואס איז נישט געקרעקט און איז א מין חרס וואס איז נישט בולע, אזא situation און מ'נוצט עס נאר מיט צונן, און דאס איז בסדר, דאס אויסשווענקן וועט זיין בסדר, אבער א זאך וואס דו גיסט אריין אין דעם הייסע noodle soup און נאכדעם ווילסטו מאכן אין דעם זאכן פאר פסח, דאס קען מען נישט טון ווייל די היץ איז די force וואס מאכט עס זאל בולע זיין שטערקער. רבי עקיבא איקלע לגינזק, רבי עקיבא געגאנגען קיין גינזק, בעו מיניה, און געפרעגט אפאר שאלות. מתענין לשעות או אין מתענין לשעות? לאמיר זאגן איינער וואס ער האט נאך גארנישט געגעסן היינט, ער האט אפגעמאכט אינמיטן טאג אז ער גייט שוין נישט עסן, און ער וויל אז ס'זאל זיין בתורת תענית. איז איז דא אזא זאך אדער א תענית, תענית בעצם איז א נדר, right? וואס איז א תענית? א תענית איז א נדר אז איך גיי נישט עסן. יעצט, וואס איז די משמעות פון נישט עסן? לכאורה איז עס פשוט אז מיינט איך גיי נישט עסן פאר א גאנצע טאג. די שאלה איז אבער, ווען דארף איך דאס אפמאכן? דארף איך דאס אפמאכן נעכטן ביי מנחה, און ממילא האב איך א גאנצע טאג וואס איך גיי נישט עסן? אדער קען איך אפילו היינט, אויב איך האב נאכנישט געגעסן קיין פרישטאג און ס'איז 12 אזייגער, קען איך קען איך היינט זאגן אז איך גיי נישט עסן ביז די rest פון די טאג, און נאכדעם גייט עס הייסן כאילו איך האב געפאסט א תענית. מתענין לשעות זיי מתענין לשעות. הא? צו זאל זיין א תענית, יא. הא? יא, אבער עס איז נישט בתורת תענית. לאמיר זאגן, איך פרעג, מסתם איז א נפקא מינה, עס קען זיין נפקא מינה צו ער האט, צו ער האט געמאכט א נדר אז ער גייט פאסטן. ניין, ס'מיינט די נעקסטע פאר שעה. נאכאמאל, נאכדעם וואס א מענטש האט שוין געפאסט א גאנצע טאג איז נישט נוגע, ווייל it is what it is. די שאלה איז יעצט, לאמיר זאגן ביי מנחה, צו דו קענסט זאגן א ניין, לדוגמא. איז לא הוה בידיה, רבי עקיבא האט נישט געוואוסט. מען האט אים ווידער געפרעגט, קנקנים של עובדי כוכבים, א קנקן פון א גוי, אסורין או מותרין, מען מעג עס נוצן אן כשר'ן אדער נישט? לא הוה בידיה. במה שימש משה כל שבעת ימי המילואים, וואס האט משה רבינו געטון די עבודה אין די שבעת ימי המילואים, משה רבינו האט געטון די עבודה אין שבעת ימי המילואים, און ס'קען נישט זיין אז עס געטון מיט די בגדי כהונה, ווייל די בגדי כהונה איז מיוחד פאר אהרן, איז מיט וואס האט ער עס געטון? ווידער לא הוה בידיה. נו, וואס איז שואל במדרשה? רבי עקיבא נאכדעם ווען ער האט געענדיגט מיט די חברה דארט אין גינזיק, איז געקומען אין בית מדרש, אזוי פרעגסטו? אהא. נאכאמאל, איך קען סתם אזוי, ס'קען זיין איינער געמאכט, איך פרעג סתם אזוי, אפשר איינער געמאכט א נדר אז ער גייט פאסטן. ער האט נישט געזאגט ווען, ער גייט פאסטן. ער גייט פאסטן, די נעקסטע וואך גייט ער פאסטן, גייט ער פאסטן. און נישט. הא? ניין, ער נישט געזאגט ווען. און יעצט איז אדורכגעגאנגען אפאר טעג, און יעצט האט ער נישט געגעסן א האלבע טאג, קען זיין, אזוי דאס האב איך געטראכט, אבער פיין, ס'איז. Okay. דאס זענען די דריי, דריי שאלות מ'האט געפרעגט און נישט געוואוסט. געגאנגען אין בית מדרש, האט מען אים געזאגט אזוי, הלכות, מסנן די שעות, ס'ארבעט יא, מ'קען עס טון. פיין. אין בית מדרש האט מען געוואוסט מער ווי רבי עקיבא? יא. וואס איז פשט אויך די. אה, איז ערשטנס, איז תוס' זאגט, תוס' ברענגט פון רשי אין מסכת תענית, אז רשי איז גורס מר עוקבא, נישט רבי עקיבא, און. יא. למעשה רבי עקיבא ווייסט יא. די פראבלעם איז תוס' זאגט אז מ'האט שוין געטראפן אנדערע פלעצער וואס רבי עקיבא ווייסט נישט דאס איז פיין. פיין. ס'איז פארקערט ס'קען זיין אז מ'האט אים געפרעגט טויזנט שאלות און דאס זענען די שאלות וואס ער האט נישט געוואוסט. יא אבער עס איז די די הלכה טאקע פון קנקנים דאס איז פשטות אפענע הלכות דא סאו דאס דאס איז זיכער נישט מסתבר רבי עקיבא האט נישט געוואוסט דאס איז רשי'ס פראבלעם okay פיין לאמיר גיין ווייטער איז זאגט די גמרא אזוי מסנן די שעות נישט נאר מסנן די שעות נאר אם השלים מתפללין תפילת תענית, אויב האט ער עס טאקע געטון איז דעמאלטס קען ער זאגן געהעריג די תפילה, קען ער דאווענען, קען ער זאגן די ברכה פון עננו. הלכתא קנקנים של עובד כוכבים לאחר י"ב חודש מותרין, אז א קנקן אפילו מען האט עס נישט גע'כשר'ט נאך 12 חדשים מעג מען עס נוצן, ווייל נאך 12 חדשים איז די גאנצע טעם די גאנצע זאך אויס, דו קענסט טון וואס דו ווילסט. און במשך משמש שבעת ימי מילואים בחלוק לבן, מיט א ווייסע מיט א ווייסע העמד. רב כהנא מתני בחלוק לבן שאין בו אימרות, האט נישט געהאט קיין seams. פיין, נישט געהאט קיין hems מיט seams מיט זאכן. נישט געהאט קיין hem. פיין. זאגט די הייליגע, ניין ס'איז געווען א העמד, נאר ס'האט נישט געהאט קיין hem. די נעקסטע הלכה אין די משנה איז געווען אז חרצנים און זגים של עובד כוכבים, דאס זענען די שאלעכץ און קערעלעך פון די טרויבן, וואס מ'האט געמאכט דערפון וויין, איז האט א דין פון סתם יינא, יא ווייל ס'איז געזעצן אין וויין, ס'האט absorbed אין זיך דזשוס, איז דאס איז אסור בהנאה, תנו רבנן חרצנים והזגים של עובד כוכבים לחים אסורין, אויב ס'איז נאס איז עס אסור, יבשין אויב ס'איז שוין אויסגעטריקנט איז דעמאלטס מותרים, היינו לחין היינו יבשין, וואס הייסט נאס און וואס הייסט טרוקן, אמר רב יהודה אמר שמואל, לחים כל י"ב חודש יבשין לאחר י"ב חודש, אויב ס'איז 12 חדשים אלט, פשט איז מ'האט עס אויסגעקוועטשט מער פון 12 חדשים צוריק, איז דעמאלטס דאס הייסט שלח, דאס הייסט עץ בעלמא, דאס הייסט עס האט נישט קיין טעם יין בכלל, און דעמאלטס מעגסטו טון מיט דעם וואס דו ווילסט. איתמר אמר רבה חנן בן רבי יוחנן כשהמותרין אסורין אפילו בהנאה. ווען ס'איז אסור איז אסור בהנאה ווייל ס'האט א דין יין נסך, ס'איז דין סתם יין. כשהמותרין מותרין אפילו באכילה, ווען ס'איז מותר, at a point נאך צו י"ב חודש אינגאנצן אויסגעטריקנט איז א עץ בעלמא קענסט טון וואס דו ווילסט מיט דעם. אמר רבי זביד, היידער דיה דחמרא דארמאה, אז די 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 sediments פון וויין פון א גוי, בתר תריסר ירחי שתא, נאך 12 חדשים שרי, איז מותר, ווייל ס'האט א דין פון עץ בעלמא. אמר רב חביבא בריה דרבא הני גילפי, די כלים פון א גוי, די כלי חרס, וואס מ'האט גענוצט אין דעם פאר וויין, בתר תריסר ירחי שתא, איז שרי איז מותר. אמר רב חביבא, הני אבטי, דאס איז לעדערנע אזעלכע canteens, די טייער פון די, פון די, פון די, פון די פון די אראבער פון די די חברה וואס גייען אין די וועג בתר תריסר ירחי שתא שרי איז מותר ווייטער נאך 12 חדשים אמר רב אחא בריה דרב איקא הני פירצני דארמאי די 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 רש"י די פסולת פון די פון די פון די טרויבן נאך 12 חדשים בתר תריסר ירחי שתא שרי אמר רב אחא בריה דרבא הני גילפי שחומא ואוכמא בתר תריסר ירחי שתא שרי אז אז די די פעסער, די כלים, די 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 כלי ווי הייסט עס? די די כלי די די כלי חרס פון א גוי, נישט קיין חילוק וועלכע color ס'איז, איז אפילו ס'איז ס'איז. ס'איז ס'איז שווארץ אדער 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 רויט, נישט ווייס, איז נישט ווייס, שחומה איז נישט ווייס, וועלכע color איז שחומה? ניין איך זאג אבער דאס איז אוכמא איז שווארץ, שחומה וועלכע color איז שחומה? רויט, okay איז שווארץ און רויט. רויט יא, איז דיע זענען אלע מותר, על כל פנים נאך 12 חדשים איז די הלכה אז ס'איז איז אזוי, נעכטן האבן אונז געזען א גאנצע שמועס אז מ'דארף דריי טעג dilute ן אריין ארויס, יא, מיט אדער נוצן די פיש דאס אדער ביר, אונז האבן געהאט פארשידענע זאכן, so דאס רעדט מען ווייניגער ווי 12 חדשים, so אויב איינער קויפט א פאס, איינער קויפט א כלי פון א גוי, און מען האט אריינגעלייגט אין די כלי אין א אופן וואס מכניסה לקיום, אויב ס'איז נישט מכניסה לקיום, איז דעמאלטס דא פארשידענע כלים וואס דעמאלטס דארף מען בכלל נישט כשר'ן אויב ס'איז נישט געווען מכניסה לקיום, דעמאלטס איז סך הכל דארף מען אויסשווענקן, אבער אויב איז געווען א אופן פון מכניסה לקיום, איז אויב ס'האט געווארט 12 חדשים ליידיג און ס'איז געזעצן און מ'האט גארנישט געטון דעמאלטס קען מען עס אויסשווענקן און נוצן א מחיה, אויב מ'האט נישט געווארט 12 חדשים דעמאלטס דארף מען עס כשר'ן דריי מאל וואסער, אדער נוצן פארשידענע אנדערע זייער שטארקע chemicals וואס קענען פארברענען די טעם פון אינעווייניג. המיריות, so מיריות איז אזא fish oil situation. תנו רבנן, איז דאס איז אסור צו קויפן פון א גוי ווייל מען לייגט מען מישט אריין אין דעם וויין, ס'געט עס א kick, so מען מישט אריין אין דעם וויין. זאגט גמרא דאס אבער נאר וואס א plain ע גוי מאכט, אויב דו נעמסט עס פון א professional connoisseur, אזא professional גוי, איז ער לייגט נישט אריין קיין וויין, ער ווייסט מען טוט עס אן וויין, ער טוט נישט די cheap route, ער מאכט עס אן וויין. תנו רבנן מיריות אומן איז מותר, ווייל פאר א אומן לייגט נישט אריין קיין וויין אין זיין מיריות. רבי יהודה בן גמליאל אומר משם רבי חנינא בן גמליאל, אף חילק אומן מותר. אז נאך א זאך, חילק איז א מין פיש, איז פון א נארמאלע גוי טאר מען עס נישט קויפן, ווייל ער לייגט אריין אין די פיש לייגט ער אריין נאך dolphins, אדער סתם מינים וואס זענען נישט די original מין, ווייל ווען ער כאפט פיש, ער ווייסט נישט וויאזוי מען קען נאר כאפן די special פיש, איז חילק איז מותר, וועגן דעם פון א איד מעג מען עס קויפן פארשטייט זיך, אבער א גוי ווען ער פארקויפט די חילק פארקויפט ער דאך אויך מיט אנדערע מיני פיש, אבער א אומן, א אומן פארקויפט ווייסט יא, און ממילא פון א אומן מעג מען יא קויפן חילק. צוריק צו מיריות, תנא אבימי בריה דרב אבוה, מיריות אומן מותר, דאס אז מיריות אומן איז מותר, תנא לאבי אמר לה, דאס איז נאר אזוי, פעם ראשון ושני מותר. איז די oil מאכט מען זייער dense, איז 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 די ערשטע צוויי מאל וואס ער וואס מען מאכט מיט די פיש וואס מען מאכט וואס מען פארקויפט דיך די product פון די fish oil לאמיר זאגן איז מותר, אבער די דריטע מאל וואס מען דארף run ען די mixture whatever עס איז, איז דעמאלטס ווערט עס שוין מער diluted, איז דעמאלטס אפילו די אומן דארף אויך צוקומען צו וויין at that point, דעמאלטס שלישי אסור. מאי טעמא? פעם ראשון ושני דנפיש מינייהו עס איז זייער פעט איז לא צריך למירמא בי חמרא, דארף נישט אריינלייגן דעם קיין וויין, וכאן ואילך רמי בי חמרא דעמאלטס אפילו די אומן לייגט אויך אריין א וויין, לייגט אויך אריין וויין. קומט אויס אז מיריות טאר מען נישט קויפן פון א גוי, מיריות פון א גוי איז אסור בהנאה, א אומן די ערשטע צוויי מאל איז מותר, די דריטע מאל איז אפילו פון די אומן אויך אסור בהנאה. ההוא ארבא דמירייתא, איז אנגעקומען א shipment פון מיריות לנמלא דעכו, צו די port פון עכו. אותיב רב אבא דמן עכו נטירי בהדייהו, בהדה איז רב אבא האט געשטעלט, רב אבא דמן עכו האט געשטעלט שומרים זאלן אכטונג געבן אז די גוים דארט זאלן נישט אריינמישען וויין אזוי זאל מען עס קענען קויפן. אמר ליה רבא, רבא פארשטייט זיך נישט, רבא איז נישט דארט געווען, אמר ליה רב אבא, איז זעט זיך אויס דאס איז א אנדערע רב אבא, יא, האט רבי אבא געזאגט פאר רבי אבא דמן עכו אז עד האידנא מאי נוטרא, ווער האט געוואטשט ביז יעצט? איז יעצט לייגסטו שומרים, די חברה זענען at sea שוין א האלבע יאר, יעצט לייגסטו יעצט לייגסטו שומרים, וואס איז די מעשה דא? אמר ליה עד האידנא למאי ניחוש לה, וואס דארף מען חושש זיין נישט געשען ביז יעצט? אי משום דמערבי חמרא, אז זיי האבן געלייגט אין דעם וויין, כיסתא דמיריות בלימא, כיסתא דחמרא בד' לימא. אין די פלעצער ווי די גוים קומען פון איז מיריות קאסט מער ווי וויין, איז גוטע, איך רעד authentic מיריות קאסט מער ווי וויין, און ממילא ממילא וואלטן זיי עס נישט געטון, ס'איז ס'איז ס'לוינט זיך נישט business wise אריינצומישן וויין אין. I'm sorry, וויין קאסט מער ווי מיריות, און ממילא לוינט זיך נישט צו waste ן וויין אויף מיריות, יא דאס איז די ווארט, דו רעדסט צו מיך? איך האב עפעס דא? אה ס'איז דא. איז וויין קאסט מער ווי מיריות, און ממילא אויב מיריות פארקויפט מען. א האלבע פאונד פאר א דאלער, און וויין פארקויפט מען א האלבע פאונד פאר פינף דאלער, פיר דאלער, לוינט זיך נישט אריינצומישן וויין אין די מריות, און וועגן דעם איז נישט דא וואס חושש צו זיין. אבער דא, וואס דא די עולם צאלט מער פאר מריות, ממילא דא איז דא א חשש. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, דילמא איידי דצור אתו דשווי חמרא, אפשר קומען זיי אין די וועג פון צור, און צור איז וויין ביליג, איז אויב אזוי איז קען זיין איז די גאנצע די גאנצע חשבון נישט אמת, ממילא התם עיקולי פשירי איכא, מען קומט נישט דורך צור, צור איז נישט קיין געשמאקע, ס'איז ס'איז זייער די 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 port דארט איז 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 נישט קיין smooth פלאץ פאר שיפן און ממילא ס'איז נישט מסתם זיי קומען פון דארט. גבינת בית אונקיא איז אין די טשיז טאר מען נישט קויפן ווייל פארוואס איז לאמיר זעהן אמר רבי שמעון בן לוקש אסרו גבינת בית גבינת אונקיא פארוואס טאר מען נישט קויפן די טשיז מפני שרוב עגלים של אותה עיר נשחטין לעבודת כוכבים ווייל רוב עגלים יעצט פשט אזוי מען מאכט די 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 process פון די טשיז ס'זיצט אין די אין די אין די אין די אין די מאגן אין די קיבה פון די פון די פון מען דארף נוצן עפעס אדער enzymes איז וואס האט שטארקע enzymes איז איז די מאגן פון די פון די בהמה האט שטארקע chemicals און וועגן דעם מען לייגט עס דארט דאס מאכט אז מען זאל אז עס זאל ווערן טשיז. יעצט באופן כללי איז די מאגן פון א בהמה איז נישט קיין פראבלעם, אבער אויב די בהמה איז פון עבודה זרה דעמאלטס אסר'ט עס. איז היות ביי אין די שטאט דארט אין בית אונקיא איז רוב עגלים נשחטים לעבודה זרה, איז אויב אזוי איז אסור מצד עבודה זרה. פרעגט די גמרא, מאי איריא רוב עגלים אפילו מיעוט נמי דר' מאיר חייש למיעוטא, ר' מאיר איז דאך חייש למיעוטא. אויב אזוי פארוואס דארפסטו צוקומען אז רוב עגלים, רוב עגלים, אפילו מיעוט עגלים, יא, איז ווער רעדט דא אין די משנה? ס'איז א סתם משנה, סתם משנה ר' מאיר I guess. ר' מאיר, ר' מאיר אסר'ט עס בהנאה. סאו אונז האמיר געזען אין אונזער משנה, ווי איז אונזער משנה? אונז האמיר געהאט א גרויסע משנה. אין אונזער משנה איז גבינת בית אונקיא איז א מחלוקת, ס'איז געווען אין אונזער משנה? יא. ר' מאיר אסר'ט בהנאה און די חכמים זענען עס מתיר בהנאה. so יעצט אזוי, די די שאלה איז אזוי, לויט אויב ס'איז עבודה זרה רעדט מען דאך פארשטייט זיך פון איסור הנאה. יא, ער געבט דא א טעם וואס איז נאר אמת לויט ר' מאיר. דאס וועט נישט ארבעטן לויט די חכמים. לויט די חכמים דארף מען צוקומען צו א אנדערע טעם. ווייל אויב ס'איז אסור בהנאה מצד עבודה מצד דאס אז ס'איז געמאכט געווארן עבודה זרה, איז רעדט זיך דא לויט ר' מאיר, איז לויט ר' מאיר וואס דארפסטו צוקומען אז ס'איז געווען רוב עגלים אפילו מיעוט עגלים אויך, ווייל ר' מאיר איז חייש למיעוטא, און די איז אויב אזוי איז אפילו מיעוט עגלים נשחטים לעבודה זרה איז אויך האסטו די זעלבע פראבלעם. זאגט די גמרא, דר' מאיר חייש למיעוטא, זאגט מיר אזוי ניין, אי אמרת רוב איכא מיעוט, וואס נישט, אלא אי אמרת מיעוט, אויב דו זאגסט אז לכתחילה איז נאר דא א מיעוט פון פון עגלים וואס זענען נשחט לעבודה זרה, כיוון דאיכא רוב עגלים דאין נשחטין לעבודה זרה, ואיכא נמי שאר בהמות דאין נשחטין לעבודת כוכבים, הוה ליה מיעוטא דמיעוטא, מיעוטא דמיעוטא לא חייש ר' מאיר. פשט איז אזוי, עגלים שעכט מען פאר עבודה זרה, ס'איז דא אנדערע חיות, בהמות, וואס מען שעכט נישט פאר עבודה זרה, און זייער מאגן, קיבה, קען מען technically אויך נוצן צו מאכן טשיז. so פשט איז אזוי, ר' מאיר איז חייש למיעוטא, נישט חייש למיעוטא דמיעוטא. so אויב לכתחילה אין די שטאט איז רוב בהמות שעכט מען בכלל נישט עבודה זרה, נאר א מיעוט. יא? און נאכדעם איז דא איז ר' מאיר לאמיר זאגן האט חייש זיין פאר דעם מיעוט פון עגלים. די פראבלעם איז ס'איז דא אנדערע בהמות וואס בכלל ניט וואס בכלל וואס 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 מ'שעכט וואס מ'שעכט נישט די גאנצע מין פאר עבודה זרה. איז אויב אזוי איז עס א מיעוטא דמיעוטא, עס איז נישט קיין מיעוט. ניין. אויב אין די שטאט רוב בהמות שעכט מען נישט פאר עבודה זרה. וועסטו זאגן זענען מייערס חייש פאר די מיעוט בהמות וואס נאכמאל, אונז האמיר געזאגט למעשה אז רוב בהמות אין די שטאט שעכט מען יא, און ממילא ר' מאיר איז חייש ווייל די רוב. זאגט די גמרא ר' מאיר איז חייש למיעוט, דארפסט צוקומען צו רוב, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ווייל ווייל אויב דו זאגסט לכתחילה ס'איז נאר דא א מיעוט בהמות מען שעכט אין די שטאט פאר עבודה זרה, מיעוט עגלים I'm sorry, ס'איז דא א מיעוט עגלים שעכט עבודה זרה, און נאכדעם איז דא. אנדערע כל מיני אנדערע בהמות וואס מ'קען נוצן זייער קיבה פאר מאכן cheese, וואס דארפסט אויך ארייננעמען אין די factor, עס קומט אויס אז עבודה זרה איז נישט קיין מיעוט, ס'איז א מיעוטא דמיעוטא, א מיעוטא דמיעוטא מיינט נישט חושש. וועגן דעם דארפסטו צוקומען צו א רוב. אמר ליה רבי שמעון אליקים רבי שמעון בן לקיש, כי נשכנא וואס קומט ביי אהבה, והא אתי דשארי דאמרי, דו ביסט דיך מטעה, דאיתמר השוחט את הבהמה לזרוק דמה לעבודת כוכבים להקטיר חלבה לעבודת כוכבים. רבי יוחנן, רבי יוחנן אמר אסירה כתבים מחשבים עבודה לעבודה, ואפינן חוץ מפנים, רבי שמעון בן לקיש אמר מותרת. אמר ליה תרמינך שעתך בגמר זביחי עבודה. אה, so וואס זאגט ער דא? וואס איז דא געשען איז אזוי. so ריש לקיש האלט, ריש לקיש האלט, ס'איז דא דא אזא שאלה. די שאלה איז אזוי, און ווען איינער לאמיר זאגן שעכט א ווען איינער שעכט מ'וועט דא stop ן I guess. יא מ'גייט דא stop ן. ווען איינער שעכט א בהמה על מנת צו טון אן אנדערע עבודה אויף א אופן וואס טויג נישט, יא? א שוחט על מנת לזרוק דמה אויף א אופן וואס איז א פראבלעם, איז דעמאלטס איז די הלכה איז אז אז ס'איז פיגול, יא? so מחשבים מעבודה לעבודה. ביי קדשים איז נישט קיין שאלה, כאילו די הלכה איז אז אפילו מען טוט איין עבודה קען, און דו טראכסט וועגן א צווייטע עבודה, דאס קען זיין פראבלעמאטיש. נישט דאס איז פראבלעמאטיש, די שאלה איז ביי עבודה זרה, ארבעט עס די זעלבע וועג אדער נישט? ס'איז מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש. so פשט איז ווען איך, לאמיר זאגן, שעכט, so איך שעכט נישט פאר עבודה זרה, איך שעכט על מנת מקריב צו זיין די חלב פאר עבודה זרה, לאמיר זאגן. איז דעמאלטס ווערט די בהמה אסור בהנאה אדער נישט? so אויב איך בין מק איך בין איך טו איך שעכט על מנת די עצם שחיטה זאל זיין עבודה זרה, דאס איז זיכער דאס האסטו געטון האסט געשחט'ן א בהמה לעבודה זרה, ווען דו ביסט מקטיר לשם עבודה זרה האסטו געטון א ענין פון עבודה זרה, אבער די שאלה איז ווען דו טוסט איין עבודה על מנת דו טראכסט אז דו גייסט טון א צווייטע עבודה לשם עבודה זרה, דאס איז א פראבלעם אדער נישט? דאס איז מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, רבי יוחנן זאגט אז יא, ווייל מ'לערנט ארויס עבודה זרה פון קדשים, ריש לקיש זאגט אז נישט. איז לויט ריש לקיש וואס זאגט אז נישט, איז יעצט דער מענטש וואס ער האט דא ער האט דא גע ער האט גע'שחט'ן, ער האט דא גע'שחט'ן לעבודה זרה, יעצט ער האט גע'שחט'ן לעבודה זרה, זעט זיך אויס די שאלה איז אז פארוואס ווערט די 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 ער גייט דאך נישט מקטיר זיין לעבודה זרה, יא די בהמה איז דאך דא, דאס איז די שאלה? הא? ניין ניין דאס גייט דאס זאגט ער אים צוריק, איין מינוט. ניין ניין ער פרעגט אזוי אז אויב די בהמה האסטו גע'שחט'ן פאר עבודה זרה און די איינציגסטע זאך איז געווען נאר די שחיטה און אין מחשבים עבודה לעבודה איז קומט אויס ניין ס'איז כאילו אויב איינער שעכט ניין ער זאגט אזוי די קשיא זעט אויס אזוי אויב איך שעכט על מנת מקריב מקטיר צו זיין איז האב איך נישט געשחט'ן לשם עבודה זרה די פראבלעם איז די מקטיר איך גיי מקטיר זיין עבודה זרה איז אויב אזוי מחשבים עבודה לעבודה ווייל איך האב געטון איין עבודה די שחיטה און די כוונה איז געווען די הקטרה אז איך גיי מקטיר זיין איז דעמאלס די בהמה ווערט נישט אסור מיט די שחיטה און איך האב דאך נאכנישט מקטיר געווען און אויב אזוי מיט וואס איז די בהמה געווארן אסור איך האב עס נישט מקטיר געווען. און אין מחשבים עבודה לעבודה האט ריש לקיש געזאגט ניין ס'איז נישט אמת, ווייל ווען איך האב גע'שחט'ן האב איך אינזין געהאט צו שעכטן לשם עבודה זרה, און אויב איך שעכט לשם עבודה זרה איז די עבודה פון שחיטה אליין האט גע'אסר'ט די בהמה. אויב איך האב גע'שחט'ן טאקע נישט לשם עבודה זרה, אויב בשעת די שחיטה האב איך געטראכט איך שעכט נישט לשם עבודה זרה, איך גיי מקטיר זיין די בהמה לעבודה זרה, און האט נישט קיין מחשבה ביים שחיטה אז די שחיטה זאל זיין לשם עבודה זרה, קען זיין ריש לקיש וואלט געזאגט no problem. אבער נישט דאס איז די ווארט, די ווארט איז אין די שטאט איז רוב בהמות שעכט מען לשם עבודה זרה, די רגע וואס דו שעכטסט די בהמה לשם עבודה זרה איז די בהמה געווארן אסור בהנאה, ס'גייט מיך נישט אן וואס איז נאכדעם, און ממילא וועגן דעם איז יעדע בהמה אסור בהנאה, די שואל, די מקשה האט געהאט געהאלטן אז ווען מ'שעכט על מנת להקטיר איז די שחיטה איז נאר אזא אמצעי. ס'איז נישט פשט אז ער וויל בעצם שעכטן, דאס דאס איז, זאגט אים ריש לקיש ניין זאלסט האבן מזל, א ברכה אויף דיין קאפ, זאגט אים ריש לקיש, דאס איז נישט, נישט דאס מיינט שעכטן, ווען איינער שעכט עבודה זרה מיינט ער אז די עצם עבודה זאל זיין לשם עבודה זרה ושלום.